Hámmege sálem, doslar. Búgin sizler menen Herobrine, búgin sizler menen Skoro Hero oyının oynaymız. Bolmasa men oyındı basladım. O, adam saylaymız. Usı boladı. Qayaq bolamız endi? Toqtap turıń. Argentina bolamız. Messidiń watanı. Mine, birinshi oyınımız. Basladıq. Kick the ball, draw a line for the path. Gol. Biz hám bilemiz ǵo. O, zor gol bolıptı. Boldı. Kóp kórip jiberdik. Endi ekinshi oyınımız. Qıyın. Gol. Oy. Gol. Bum. Qarańsın. Gol. Jáne bum boldı. Gol. Qaysı kiyim bolamız endi? Mına kiyim zor bolma, sıpayı. Hoppala, Dallasqa. Gol. Yoq, You're progressing well. Let's see how you do taking free kicks. To bend your shots, simply curve your line for the path. Gol! Beshinshi level. Ne deymiz endi? Airboy. Herobrine. Súwretke tústik. It's a reserve game, so all these players, some poor defending, and their opponents take the lead. The play opens up, a chance to score here. Shoots! Gol. Altınshı oyınımız. Everyone here is looking forward to this fixture today. First team managers watching this reserve game with keen interest. Chance for them now. It looks like he's trying to play it down the right wing. Ura alamız ba, doslar, bul jerde? Kóremiz. He shoots. You know, I thought that one was in, and I think half the crowd did as well. Sol jáne bir imkaniyatımız bar bizlerdiń. Sonda uramız. Can anyone get onto the end of this one? Asist. Bul jáne top keldi. Endi uramız, doslar. And he shoots. Hey. Block that one. Basla sen. Wow. Kútá jaqlasa. Wow. Hey, endi alamız. He shoots. Gol. Doslar, usı menen videomızdı tawsayman. Álbette, layk basıwdı umıtpań.